Bapa uli tuni ngantos anaké buka cenik. Sawiréh ada ané lakar raosang bapa. Nggih, napi lakar raosang bapa? Men sing ada keneh cening kal ngalih timpal. Sawiréh bapané mbok buban. Aliang deng bapa mantu. Yan muné bagus. Sing ada bajang-bajang di priuknya. Nggih, Paman. Sampunang uga sanget ngajemang titiang. Lan kadi muné keling titiang di Banjar Sekar. Kapin liu wénten jegég riki. Ten wénten ané ngidang titiang jatuh cinta. Wih. Sing ada nak jatuh cinta, yan muné bagus panak bapa. Nyak cara bapané nyuang mémé né. Yan kéné, ajak ia melali. Kuancol. Nyén nawang ditu. Ada cewek bahénol. Raga kan sing nawang. Suéca Ida Sang Hyang Widhi. Cai maan. Cening maan. Bapa maan, bat bapa nglaksanayang. Yan tetep langsung enggalang tengai. Jalan. Jalan jani sambil malila cita, pang ngalih demen nang pang maan, magaé pang maan, makejang. Nggih, ngiring. Nggih, karena sapunika ngiring, Paman. Nah, ya itu lautan. Awi Nur Sita mangkin Banjar Sekar. Déwa Ratu Agung. Tan amat-amat liang keneh i déwék. Sasukat i déwék mamarekan dini. Dadi pangabih dané Nyoman Karang. Dané nglarang darma. Laksanang darma agama. Uning ring paindikan. Krana i déwék lega. Napi malih ritatkalané nglaksanang yadnya, sami panjak-panjak Ida tedun ngayah. Sawiréh jani suba tengai. Gelah lakar nangkilin gustin gelah. makelo Paman nyantos buat penekan bapa dini. Sugra, sugra titiang Gusti, nembé titiang rauh nangkilin Gusti ring puri. Nang tegang Paman matur jani, kéngkén pidabdab nyama braya dini di Banjar Sari. Nang tegang Paman matur bapa. Aini. Sugra titiang Gusti. Puniki kawéntenan guyub ring Banjar Sari. Nénten wénten sané malaksana, sané nénten becik. Sapunika aturang titiang ring Gusti. Bagia saja bapa ningeh atur Paman. Mula kéto saratan bapa, yén suba nyak nyama brayané, salunglung sabayantaka, tuang anggon kasugihan dini di gumi. Inggih patut, Gusti. Bapa angob nepukin pidabdab nyama braya dini. Yén suba ajak ngayah, sing ada ané bani makirig. Inggih. Duaning suba pastika, sangkan yadnya mresida Hyang Ngulati kakertaning jagat. Inggih, Gusti. Lan menurut aku ané madan jasa. Inggih durus, Gusti. Padahal pawacanan Gusti sané marupa yadnya punika. Mangda uning punika. Prajak duéné. Yadnya korban suci tanpa ngerit. Inggih patut. Ritatkala ngatur yadnya, do mapi-mapi beno. Inggih. Ané sugih sing dadi mapi lacur. Kéto masih ané lacur sing dadi ngaku sugih. Patut. Tepuk nyama braya mabanten matur né luung-luung, makréwakan ngalih manten ngangeh angon. Ban mayadnya, Inggih. Tuh, ané sing menang di satu agama. Patut, Gusti, patut. Paman Angon. Inggih, Gusti. Suwiréhné suba tengai jani, isukasti pianak gelah dija dadi tondén. Inggih, Gusti. Titiang jagi ngrered putrin Gusti punika ring puri. Alon Paman, benar. Pianak apa puri? Inggih. Yén kéné mirip pangadegan panak gelah, nyén ané ngambil pada diri. Sugra, Gusti. Puniki okan dané nénten-nénten nyaman pada. Salawuné makasa utawi pertiwi, nénten wénten, Gusti. Senyumané lan pangadegané langsing lanyar saja. Ai, laos aku lakar mapitutur tekén pianak bapa. Durus, Gusti, durus. Cening, cening Sukasti Déwa. Yén bapa nolih buat pangadeg Déwa, bapa inget dawegé pidan. Dugas mémén cening maurip. Dina diwasa di dugas totonan. Mula ja sing Hyang Déwa mamaksa ngalih gaé kemu ka purin dané Jero Gedé Basa. Inang liak. Ritatkalaning saja sandikala mémén I Déwané rauh teka uli ngalih gaé. Ngeling maplisahan nyakitan basang. Suéning asué Tiang I Déwa Niracun. Tan urip. I Déwa né jadi idup. Tuh ané ngangan bapa. Demen nepuk I Déwa. Idup gedé yang jadi ajak bapa. Tuh I Déwa. Rasa nyesel makin lain. Duaning ipun I Déwa suba lawas. Nyaman pun jadi. Paman Anom itu masih lega, bapa ningeh buat atur panak, bapa. Inggih, patut, Gusti, patut. Jadi suba pedas sekian unduk ke sana malu. Inggih. Wangin méméné séda, ngalih gaé di umah, jadi Inggih. Suwiréné jani suba tengai. Kemo-kemo cening ngajak sekar ka taman. Alih bunga apa undang. Suwiréné jani ada piodalan. Liunan alih bunga apa sekar ngiring dané ka taman kan. Paman Anom. Inggih, Gusti. Yén suba Sumasti jani lakar ka taman, mai jani raga raos tengah. Lurus, lurus, Gusti. Raos tengah. Ané besi cara Doraemon. Ané besi cara banget-banget. Nah, ané yang pacang ngaténin jadma niki. Terus, Nang muani jaga dua. Tiang mataken. Sira ding jeroné? Uling dija jeroné? Adi bani ganggu tiang di taman? Nah, jero sepur, jero bos. Sira adané, adi bani mengganggu. Wéh, sing manut saut. Ini mengganggu. Tadi tiang lihat di sana ngintip-ngintip tiang di sini. Sing ada raga ngintip. Ada noleh-noleh deh, noleh. Yang kéné noleh. Nyak to boleh to. Ané besik, cara bungan cempaka. Cara bungan sanat. Ya, ané raga, ya kupu. Apa kupu? Ané besik cara nyawan, ané besik cara kupu-kupu barong. Yo, ya ora barong. Yang kénkén carané pang bakat. Rayu. Rayu ané. ada. Nah, keturunan raksasa. Aduh. Cek bebek, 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 gitu. Dadi lungser kena Bali Buta jani. Hus, apaan coba-coba? Emang tiang kue cubit dicoba-coba? Jajo, jajo uli, jajo gino. Sing tawang tuh, anaknya kok. Yang kene, ceduk. Jok, jok, paksa gitu. Pang tawang nih, tukang jok. Wadah. Saja tuh. Bapa tinggal dot ngejuk lakar anggo mantu. Bangsa ngulian bapa. Jani Wayan negesin. Nyén nak lo né. Uli dija apa adan désa né? Bali. Badah. Wéh, tengahné. Niki ané mawasta Sepasti. Saking Banjarsari. Ini mawasta Sepasti. Wayan jani. Né sawiréh suba saja. Pang sing ulian cening anak istri. Yén dados titiang tunas, sampunang ja mawali ka Banjar Sekar. Ngiring simpang ka puri. Nah, yan ngulung jengking. Nah, aku mau taki-taki di kono. Ada anak istri. Pang selamat di jalan. Nih, di Polos sibuk ngalih gaé proyék di anu. Boleh, boleh. Eh, dia kali. Kemo malu, orang kén méméné, kuda ngelah mobil. Takon malu. Yan ba baat bapakné kemo, tinggal ngaba banten biu kaon. Pasti nguliang tengai. Lah. Né nak buat tengai né, misalnya. Jalan. Paman Anom. Oh, iya, Gusti. Dadi suba sanja jani kéné. Ya I Sukasi tondén teka uli taman. Kija ya I Sukasi lali? Sugra titiang, Gusti, titiang nénten uning. Minab I Sukasi wénten ring taman punika. Yén suba kéto, kema-kema paman patpatin dalan I Sukasi. Suba sanja sing kena ben di jalan, yen maluh-luh ajak dadua, kema paman jalan. Inggih, Gusti, titiang jagi I Sukasi. Cening Sukasti, kéto masih sekar. Uli dija cening dadi mara teka suba sanja kéné? Ampura, Aji. Bengong titiang nyingakin bunga ring taman. Asri pisan. Ayu suku, warna-warni, cantik pisan. Mula saja idup patetamanan biang I Déwa sané malu, pang ada cingakan Déwa jani. Men, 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 né anak muani bagus né, nyén ajak I Déwa né? Ampura, Gusti, ketemu anak bagus wau, kenalan ring taman. Adané Wayan Tirta, saking Banjaran Sekar. Bapané madan Madé Tanu. Maokan dané Madé Tanu. Madé Tanu to semeton ngajakan bapa dini. Yén bapa nlektekin Déwa ajak dadua. Nyén mirib ada nyama braya dini di Banjar Sari, ané matung buat pangandel Déwa. Panama. Inggih, Gusti. Yén kerasa-rasa ban bapa, iya cening ajak dadua. Suba nyandang jani kajangkepin ajak dadua, kénkén kai pindah paman. Inggih, Gusti, durus, durus, Gusti. Cening, cening Sukasti ajak Wayan Tirta. Yén pikayun bapa, anu besik sareng bapa. Suwiréh timpal-timpal Déwa dini suba nyandang. Jani anu lantas Déwa suba bajang tuna ajak dadua. Aduh, keneh bapa lakar nyangkepin Déwa ajak dadua. Men, men kénkén mirib keneh. Lan sampun macatur karman titiang tekén Sukasti, titiang sedia. Yén suba i pianak nyak nunjun munyiné rerama. Suarga di sekala tepuk bapa. Yén suba nyak manut tekén munyi nak tua, tua angon luung. Cening ajak dadua, Sukasti ngajak Wayan Tirta. Paman Anom. Inggih, Gusti. Suwiréh minggu buin mani lakar ada déwasa pawiwahan. Pang ya cening jani mapidabdab di puri. Paman ngajak bapa dini majangkepan. Urip krama braya dini. Pang nyaksiang untuk wibawané pianak. Iya, Gusti. Nah, ini ngajak gaduh. Mau jadi ke puri. Pang bapa merangkak aja. Mati ano. Paman Anom. Inggih, Gusti. Sawiréh jani minggu buin mani lakar ada padiwasan pawiwahan. Iya, I Sukasti ngajak I Wayan Tirta. Jani paman utus bapa kema ka Banjar Sekar. Orin bapan iya I Mangku Tanu. Sawiréh panak iya kajangkepan bapa dini di Banjar Sari. Kéto masih pidabdab nyama braya dini di Banjar Sari. Orin teka nyaksiang pawiwahan iya, anak Sukasti ajak iya I Madé Wayan. Inggih, Gusti. Titiang jagi ngwilangin puniki ring Banjar Sari, mangda wénten sané anggén teteken punika pawiwahan. Gusti sané madué. Ngiring Gusti durus, durus Gusti. Nah, lamun kéto, mai-mai jadi lawan bapa jantos di puri, paman berangkat. Iya. Kawina sida ri mangkin Wayan Tigarong tekening I Patih Agung manuju maring Désa Karangsari. Paman Agung. Nggih, titiang. Silakan dekat ke Banjar Sari, Paman Agung. Nanti kenyal batis si Paman Agung. Tuan Muda Cigaron, kalau mau dapat perawan cantik, harus ada pengorbanan, harus rela jalan jauh. Tuan Muda Cigaron, kalau nggak salah Paman Agung nebak, inilah Banjar Sari, tempatnya Sukesti. Tuan Muda, sabar, sabar sedikit. Kita tunggu saja sampai Sukesti dan bapaknya nanti keluar. Begitu keluar, langsung, puh! Kita bawa pulang. Betul sekali. Adi tumbén Beli Agung mai, apa ané kapisaratang dini di Banjar Sari? Om. Saja beneh tadi munyin Anom. Sarat Agung teka mai ngiring putra duéné Cigaron. Okan dané Gusti Wasut. Sarat kadi Agung ketemu ajak Gusti Nanomé, engkén. Nah, lamun kéto, antos dini titiang lakar nangkilin Gustin Gelah. Nah, lautang, lautang, no. Terlalu lama, no. Nggak tahu, kita sudah nggak sabar. Ini kayaknya bapaknya. Inggih, Gusti. Men kénkén dadi tumbén I Patih Agung niku mai. Suba nyén ajak pamané? Mamitang lugra titiang, Gusti. Titiang kautus antuk Gusti titiang Jero Gedé Basa. Ngiring okan dané Wayan Cigaron. Sarat manah titiang tangkil mriki ring cowok Gusti. Mun dadi tumbén teka mai, apa ané kapisarat, apa ada ané kapikayun antuk dané Jero Gedé Basa? Nang matur paman kan. Patut kadi pawacanan Gustiné. Titiang ngiring sesuunan titiang, Tuan Muda Cigaron. Sida nunas oka druéné, putrin druéné sané kalintang ayu, kalintang cantik, sané mawasta Sukasti sapunapi. Inggih, Gusti. Yén kéto buat petakon dané kéto Gedé Basa, ngutus yén Patih Agung. Kénkén jani pidadak bapa mantu. Sugra, sugra titiang, Gusti. Uningayang manten mangda ipun uning ring paindikan sapunika, Gusti.